Wallaahi ko en fop men duwa daraade fii ɗun ɗoo. En fop, en fop men. Gorko e debbo, fop no duwa daraade fii ngol yennugol yo accu. Yo ɓe accu, ɓee sukaaɓe wonɓe e yennude yo ɓe accu, yo ɓe accir lillaahi wa fillah. Enen kadi heɓen ɓe teddinɗen, heɓen ɓe jonnituɗen respect, heɓen ɓe jonnuɗen teddungal. Alaa ɓurɗo wawde teddinde goɗɗo haa hewtii pullo. Kono hannde buy e men, buy e men hannde ƴettii ɗun liɓii ka leydi. Hannde alaa wawɗo wirtude goɗɗo haa hewtii pullo. A yi'ay woɓɓe no woodi ɓe tawata ko say ɓe wirti goɗɗo woo ɓe ñaami. Subhaanallah. Ko say ɓe wirti goɗɗo woo ɓe ñaami. En tant que ɓe heɓaali mo ɓe wirta, ɓe heɓataa ko ɓe ñaama, ɓe heɓataa ko ɓe faala. En tant que ɓe wirtaali goɗɗo, ɓe heɓataa ndaarooɓe ɓe. En tant que ɓe wirtaali goɗɗo, ɓe heɓataa hay gooto ndaaruɗo page maɓɓe on. En tant que ɓe yennaali goɗɗo, gooto ndaarataa e yewtereeji maɓɓe ɗin. A waɗay ko moƴƴi laabi wuluure, ɓe ƴettataa ɗun ɓe saakita. Ko ko boni ko waɗɗaa kon, ko ɗun ɗon ɓe ƴettata ɓe saakita. Ɗun naa jikku julɗo. Ɗun ɗon ko holli ko alaa maande ngañaneendi. Alaa maande ngañaneendi. Ko ɗun Muhammad ibnu Sirin, rahmatullahi alayhi, o wi'i e yewtere makko woo, ngañaneendi ɓura, ngañaneendi jente ɓura, tuma nde suuɗuɗaa moƴƴi goɗɗo, feññinɗaa bonɗi makko ɗin. Enen en heewaa reconnaissude, buy e men heewaa reconnaissude.